lug, yog los tib no, ntxuav tug nam txiv tom no qab, txhib tug nam txiv tom no qab, plav tsis pawg no ntxuav tug nam txiv tom no qab yog ko. Coj lug ua nam txiv tom no siab ntub sab kis yog los tib tsoom coj lug, wb txwg nam txiv tom no. Lub no tuaj tom no tuaj. Los tau los yog lub no ces tất nhiên là cái này sai rồi. Nói đến pháp luật thì nếu mà con không hiểu, tôi nói luật xong, nếu thích hỏi con, tôi nói luật xong để xem nặng thế nào đã. Còn nếu muốn gọi công an ấy thì trước mắt là biết luật đã. Còn nếu không biết luật để cố mà gọi lên thì tất nhiên là nó sẽ nặng hơn. Lub no tsis lov tag, lub no tu xwb. Không đủ tuổi. Đúng không? Đúng rồi. Nói chung là anh em tao, tao cũng là họ bằng thôi. Nhưng mà tao nói trước pháp luật nó như thế. Còn nếu gọi công an lên thì tất nhiên là cái này. Ừ, cái này cũng sẽ sửa cái này và chịu thiệt cho những người điều khiển con này. Cái thứ nhất, cái thứ hai là bằng giấy phép này, không đủ tuổi này, nhìn anh này, chắc chắn sẽ không đủ tuổi. Thiab nws tsis sab cas. Uống rượu thì lub no, lub no tsis tau. Hai người uống thì nó hai người đều chịu phạt, phạt hết. Sab, tsis sab zog. Cho nên là tôi làm bằng tình cảm trước đi, đừng có gọi công an, nếu gọi công an thì càng phức tạp hơn và những con xe này còn nặng hơn con này gấp đôi. Con này chỉ bị một. Lawv tseem muab yus phas tas tseem kho loj kho siab. Tua tau tua mas pob tes hauv tsis tau haus. Tất nhiên là haus xwb mas, đám no, đám cưới no ces tất nhiên là haus xwb, ob leeg leeg mas haus cawv lawm. Tab mas yog yuav tsis sab ib qho qhov twg li no tom mas yuav sab me ntsis ne. Thì tốt nhất là anh em làm bằng tình cảm đi, chứ đừng có ra luật. Ra luật thì tất nhiên là xe này sẽ không bị. Nhìn bằng mắt biết rồi.